Assalamualaikum guys, ketemu lagi dengan channel Unik Muis, channel wong pati lah Yoran Dandeh. Iki lagi perbaikan ekskavator XCMG karena rakornya rusak, malam-malam mau kerja malah rusak. Iki lagi dibenerin sama operatornya dan sama helpernya, dibantu sama orang-orang lokasi. Karena suasananya gelap guys. Yo ini kisah adanya pakai lampu senter. Pengecekan dimulai guys. Pengecekan mesin guys, ini memompa minyak supaya bisa naik, minyaknya bisa lancar. Sadar. Sampai matiin kah? Sampai mati kan? Jangan. Hidupin aja dulu. Udah ngetok. Keren bawa lupa. Amai mat. Mati kan? Udah, lupa. Jadi kering kayaknya udah minyaknya begini. Kering ya. Boleh pahanya kalau gitu ya. Dek. Halo guys. Yuk, kami YouTube keton. YouTube gua baru tahu. Kamu tanya ini. Ya udah ingot. Tadi kerangnya silang gini kan? Silang gini. Wah, masih. Satu top. Sek. Udah kan sek. Angin tadi masih. Kio masa. Wah, anjing. Merewet. Tater ini. Udah sedikit. Ya. Tutup.
buka lagi sedikit. Kita masih ada sisa. Oke, tutup. Tolong starter. Halo, naik ke gas. Nah, yang ini mas, untuk mengacok mas, buat tai. Mengacok. Elah dong ya, tapi YouTube kena ya kan? Dabu pisau tuh, kakak. Ada. Utat, tapi YouTube. Udah, kita mau ikan pisau. Ito ako po ito. Kami YouTube. Kan, kami YouTube. Tunggu dah. Udah. Kami YouTube kan. Kami hendak ke YouTube.